Malawian cameras. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Iya Kabambe Kuyankhula hapo kuti ayi osaopa. Because Malawians in 1992 to 1994 they said no to dictatorship. They said not that. Malawians under Dr. Banda suffered. They want us to take back those days of oppression. We now have a government and a constitution where we must have the freedom to associate, freedom to express ourselves. When things are not going right, we have the freedom to express whatever we have. And therefore, for a government today to come and oppress some people, to fight their rights, and it must not be tolerated. What the government is doing is wrong. Malawi is not going back to the era of dictatorship and that comes back again. No way. Ni pasukulu ijayoja kajengele ya Lilongwe Technical College. Mene mukonera mu bunsewu wategedwa awuteka poti magari morabo lisokao kabali chimbaura ni magari moto ena akukulitsa tiye gas kumeneko. Ndiye chikhozo tsimikiza kuti mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Kabambe nayenso amuthira nawo tiye gas. Nayenso anali pomwe pamene anasonkhana ndi akulu ena amabungwe amene amakonza zonetsero zimenezi. Ukamachokera ku town kuti ukupita ngati ku Big Triangle ndikuti apa sungadutse chimene chikubwera ukocho ndi chimbaula chimenecho chimene chatseka msewu ndiye akuponya tiye gasi akumaponyera ku sukuluyo ya Lilongwe Technical. Malo mwaluntha ndine Robert. Like, share, Malawian cameras, subscribe.